Elle tutulur bir sessizlik var sözlerinde. Ellerini tutmamışım gibi beni suçlayan. Reva gördüğüm bu ayrılık, deva görmemiş acılarla tanıştırdı beni. Sabahı bekleyen saatlerde suskunluğunu dinlerken bir şairin çaresizliğini anlatıyordu. Demiştim ki o sessizlikte sana, bazen ettiğin bir sözü yazdığın bir kitap telafi etmez. Bir kütüphane yalnızlığına terk eder seni, ucu yanık mektuplar bırakırken. Kucağıma bıraktığın bir avuç anıyı piç etmez bu kızgınlığın. Hiç uğruna kesilmiş bir biletin dönüşü çoktan yazılmıştır vicdanının temiz mahkemesinde. Hücre görmeyecek duygularım, sürgün yemeyecek biliyorum. Çünkü ben duygusu aşina, acısı tartışılmaz olan aşkından bildiğim şiirler tanıyorum. Saçlarının saçağında hislerim buz tutmuşken takvimsiz bir iklimde hasretinle yanıyorum. Takvimsiz bir iklimde. Anla işte, anla işte güzel gözlüm. Ben sana sustukça şairliğimden utanıyorum. Yokluğunun büyüdüğü bir boşluktayım şimdilerde. Türbülansa giren duygularım bir şiir boşluğuna düşüyor. Şehir şehir uzarken bıraktığın bakışlar, bilmediğim bir ülkenin başkenti oluyorum. Yolları sana çıkmasa da yılları sana adanan. Sonra bir Fatih bekliyorum idim, en keskin özleminle surlarıma dayanan. Şakağımda bir namlunun soğukluğu dururken kan revan her gülüşte sayfalar dolusu boşluklar birikiyor. Satır başım olsa da ayrılık artık tek sırdaşım değil. Sıralı ölümlerden çok sıralı özlemler yazıyorum. Şakağımda bir namlunun soğukluğu dururken kan revan her gülüşte sayfalar dolusu boşluklar birikiyor. Satır başım olsa da ayrılık artık tek sırdaşım değil. Sıralı ölümlerden çok sıralı özlemler yazıyorum. Daha kaç sözü kanıtmam gerek yollarını açmak için. Gel artık sevdiğim, gel artık, gel artık. Kaç şiir ötemdesin, kaç şiir ötemdesin.